Camagumanyange, camagumabandla amahle obhelo langozondo khubo noqundo mafonda bezitha, onontanda kuphakanyiswa oguqa kandlela kasompisi, ntuliza nkomo. Namhlanje ngumgqibelo kaloku uzihlwele, usuku apho sincokola khona ngezinto ezidla umzi, apho siye sidize khona amahlebo, siyacebisana. Qhubeka ke nawe ukuhlomla apha ngezantsi, ngokuba ubuze ucebise, wena mntu ofuna ugxeka ugxeke, wena mntu ofuna uncoma uncome. Ungalibali ke to subscribe and hit that notification ukwenzela ukubana kaloku ungashiyeki kuyo le channel. By way of reminder, Saturdays we have a discussion on a particular topic or on a particular subject, while on Wednesdays we discuss iyeza. We discuss medical uses, sitsho ukuthi medical journals zithini ngalo elichiza. Zithini kaloku i-medical journals ngeli xolo kale ngcambu ngalo elo gqabi. Siphinde ke ngosijonge babona oomayezeni abakhulu, oomafutha abangayeki izinto ezijingisa abantwana phezu kwemililo, zithi ungazuyithetha inyani mntanam, oomaqaphula naphantsi kwenyawo, oomaqaphula ulwimi. Niyawathanda kodwa ke amayeza. Sisekuyo ke le lockdown ngenxa ye-COVID-19, sithi ke continue to stay at home and log in apha ke kule channel that is very informative apha kwaVusilanga. Namhlanje ke in the next 2 weeks siza kube sincokola ngomba omkhulu, sincokola ngomkhonto. Namhlanje kaloku sizawube siphethe useries 1 okanye iphathi yokuqala yawo umkhonto. Silandele ke kule veki izayo nelandelayo singena nzulu ngokubaluleka komkhonto and its spiritual use apha phakathi kwalamakhaya ethu. Here are very important notes, but ke mhlawumbi one specific note le ethi xa siqhubeka sincokola ngendlela ekwenziwa ngayo izinto phakathi kwalamakhaya ethu, is very important ukubana le ndlela nenza ngayo izinto apha ekokwenu okanye apho ekhaya uyithathe njengeyona ndlela yokwenziwa kwezinto, kuba kaloku uzawuthi xa usiza nezinto zovusilanga uthi gqi ngoku sewufuna ukutshintsha izinto, uzawube ngoku utshintsha izinto wenze nezinto ezingaziwayo zizihlwele, wenze nezinto ezingaziwayo ngabantakwenu, ikuxabanise ke loo nto, uthukwe kuthiwa uyathakatha. The second note ke ilethi, this is i-part 1. If ikhona inkulu oyaziyo mhlawumbi umafungwasho othile omaziyo, siyakucela ke ukuthi this part 1 and the subsequent parts khawumthege loo mntu, share le information naye loo mntu, ukwenzela ukubana kaloku sibe nabantu abazawuthi bahlomle bathi ukuba ayipha ekhaya asiyiqhubi olu hlobo imeko yomkhonto. Ndingakhange ke ndiyitsale, masiwagawule siwarhuqa. Siqale ngombuzo oqala ukubana yintoni umkhonto. Umkhonto in our homes is not just a spear, is not just a metal object. Yintonga yekhaya esetyenziswa ekunyangeni ikhaya. Umkhonto yintonga ephathwa xa kusiyiwa kucengwa, xa kuyongxengxezwa okanye kuyobulelwa kuzo izihlwele zekhaya. Umkhonto lona usisithaba sobukhosi kulowo unikwe ubukhosi phakathi kwekhaya. Kaloku ubukhosi siyayazi ukubana ukuba uyinkosi sisicaka sesizwe. Ithi le nto umntu onikwe umkhonto ungumntu onikwe amandla okunyanga, amandla okukhokhela, kodwa abe eyenza le nto egameni lekhaya. La mandla kaloku owanikwayo ngomkhonto ngamandla okuqhagamshelanisa ikhaya nezihlwele. Loo mathambo amhlophe alela ukuthula atsho kaloku nantsi xa ethetha athi, nina abalela ukuthula kodwa nibe nihamba phakathi kwethu, nina baphantsi kodwa nibe nisemoyeni. Umkhonto ke yiloo ntonga ingaphathwa noba ngubani, kodwa iphathwa ngulowo unikwe amagunya okuyiphatha. Yintoni ke umsebenzi womkhonto? Njengoba sesitshilo, umkhonto usetyenziswa xa kukho imisebenzi ethile phaa kwekhaya, esetyenziswa ke
Usetyenziswe ke lo mkhonto njengoba besesitshilo ngulowo onelo lungelo. Uyasetyenziswa ke lo mkhonto njengoba besesitshilo xa kukhalinywa, xa kugxothwa ezo zinto zimbi, naxa sisenza loo misebenzi mininzi mikhulu esihlanganisa nabangekhoyo. Asinto inqabayo ke mvanje ubone umntu xa ehamba phakathi kweendawo zezihlwele ebachazela ngomsebenzi ozawubakho, umbone nankunantsi ephethe umkhonto wakowabo, evathe wagqiba eyihombele le ndlela yokuya kule ndawo yezihlwele, eyozikhweba, eyozicenga, eyozicela ukuba ze zibe khona kuwo lo msebenzi uzawubakho phakathi kwekhaya. Umbone ke ephethe umkhonto wakowabo, umbone omnye engaphethanga mkhonto kodwa evathe wagqiba waphatha umnqayi. Siyayazi ke sawuthi xa sesincokola mhlawumbi phaa ku-part 3, xa sincokola uba umkhonto lo xa uwunikwa zeziphi ezinye izinto owunikwa nazo, umnqayi ke lona uba yenye yezo zinto. Sesikuntluvisa ke mntana ebhele, uzungathi ke xa ubona omnye phethe umkhonto ube wena kwakuphatha umnqayi xa kusiwa kwizihlwele ziyocengwa, nawubone sewutshintsha le nto yakowenu. Ukuba uphatha imnqayi awuphathi mkhonto, jiwuzisa langa lam uhambe njengoba ookhokho bookhokho benu babesenza. Yenza le ndlela kwenziwa ngayo kwenzela uba ungathi gqina nto intsha, uzawuthiwa kaloku uyathakatha. Umkhonto lona uphathwa ngubani? Umkhonto uphathwa yinkulu okanye uphathwe nguloo mntu unikwe ilungelo lokuwuphatha. Sizawugxila ke kula malungelo phayana ku-part 2. Kule veki izayo njengoba ndisitsho sizabe siphendule le mibuzo ithi yintoni inkulu, kuba kaloku kufuneka sikhumbuzane ukubana inkulu ayipheleli kulaa mnyana kuthiwe nguye ozelwe kuqala. Ikhona inkulu yozalwa, zibe khona ke ezinye iinkulu sawuncokola ngabo ukuba yinkulu, ukuba kuthetha ukuthini. Siphendule ukubana kuxa kutheni xa umntu obhinqileyo naye ezawubonwa ephethe umkhonto. Kuxa kutheni xa kukho umntu obanjiswa umkhonto. Unikezelwa njani umkhonto? Sabe sincokola ngeprocess ke apho sincokola uba umkhonto lo wena mntu unelungelo lokuwuphatha uwunikwa njani umkhonto. Sincokola ukuba wena mntu ubanjiswa umkhonto, ithini iprocess yokubanjiswa umkhonto. Xa umntu ebebanjiswe umkhonto kwethutyana, ithini indlela yokuwulanda lo mkhonto unikwe lo mntu unelungelo lokuwuphatha umkhonto. Sincokola ezo nto ke kule veki zayo. Esiza kuyitsho ke okwakaloku nje yile yokubana umkhonto uyazilelwa nguye lowo uwuphetheyo. Wena ophatha umkhonto, ngelaa xesha uza kube usebenzisa umkhonto, kulindeleke ukuba uchule ukunyathela xa usenza izinto, uzeke kade umsindo. Ukuba ngumntu wegwele lomsele, kulindeleke ukuba uzame ukuba ngcathu kulo elaa xesha lokuzilela umkhonto, kwenzela ukuba ungabi ngumntu odungayo okanye umntu ehleli nje unomsindo, kuba kaloku umkhonto lo sitshilo uba uyazilelwa. Kubalulekile ke ukuba ungumntu onikwe umkhonto ube ungumntu otshatileyo. Ndiyayazi ukuba iyakhwinisa ke lena indaba. Isizathu kaloku sesokubana ngelaa xesha uphethe umkhonto ingaske uzile nalapha ekutsibeni iziko. Ukuba utshatile noko uyenzeka loo nto. Xa ungatshatanga uzawubonwa nakho uyawutsiba amacingo uyolala kweminye imizi ebengafananga ulala kuyo kweli xesha lozilo, okanye sibone wena utsibisa umntu icingo, umntu ozawuzolala kweli khaya kuzilwe kulo ebengafanelekanga ukuba ulala kweli khaya, okanye ubonwe inguwe lwa emotweni usenza izinto bengafananga ziyenziwa ngumntu okule meko ukuyo. Njengoba ke sitshilo uba sigawula siwarhuqele ekhaya, sawuthi phaa ku-part 3 apho sizawube siwangenisa ke ngoku ekhaya, siphendule le mibuzo ethi ngubani onelungelo lokukunika umkhonto. Kuxa kutheni xa umkhonto ususwa emntwini onelungelo lokuba
awusebenzise abe lo mntu esaphila engaguli engekho kapa. Sabe sincokola loo nto. Ususwa njani umkhonto kutata? Masithi unekhaya khulu elingapha eNgqamakwe, ngoku uye wokwakha kapha kundabakazi. Umkhonto lona ususwa njani kutata wakho ebenguye ophethe umkhonto ukuziswa kule ndlu ukuyo? Bakhe babuza ke abantu ukuba uyakwazi umkhonto ukususwa kwindlu katata esaphila xa wena ubunikwe umkhonto? Ithini le nto? Kufuneka lo mkhonto uhlale apha kutata na, okanye kufuneka lo mkhonto uyohlala phayana kuwe njengamntu unikwe umkhonto? Sizawuyincokola ke loo nto kumila kunjalo. Uxa kutheni xa kusithiwa umkhonto uyahlaziywa? Uhlaziywa njani? Xa unikwa umkhonto ziintoni ohamba nazo? Bese siyiqalile ke le nto ngositshoyo ukuba umkhonto awunikwa ungumpoqapoqa. Zikhona izinto ezihamba nawo umkhonto ezisebenza xa uwusebenzisa. Xa umntu wekhaya, xa umkhonto wekhaya uye wabiwa, xa uthi uyavuka, tyhini madoda, asisenawo umkhonto, ubiwe ngobe kubiwa la plasma TV. Sayithina le nto? Ithini ke ngoku iprocess yokuba siphinde apha phakathi kwekhaya sibe nomkhonto? Sizawuthi ke xa sesiyishwankathela siphendule omnye umbuzo obuzwayo ukuba umkhonto lona uhlala kweyiphi indlu? Kwapho ke apha ezilalini apho kukho izindlu eziliqedlana. Sizawuzama ke sitsho ubana apha ezilokishini nalapha ezidorophini umkhonto lo abantu baye bawubeke phi? Kuba kaloku siye sibone omnye utata onemoto yakhe entle enkulu, umkhonto wekhaya uhlunyuka naye apha emotweni, omnye uhlalise phantsi kwebhedi, omnye awufake etyesini, omnye umkhonto ubeka nje phaa, omnye eke kule ndawo yakhe ayithandileyo. Umkhonto lona uhlala phi? Lide kaloku ibali lomkhonto. Sizawuqhuba ngazo ezi series sincokola umkhonto. Khomenta ke wena unayo imibuzo enothi mhlawumbi nayo ingene kule series. Ungalibali to share nabanye abantu abanelungelo lomkhonto, kuba kaloku sitshilo ukubana into yomkhonto isisiseko apha kule ndlu yakwantu, ingakumbi kubantu abantetho isisiXhosa, kuba umkhonto kaloku nguwo esithe uyaqhagamshelanisa. Oko kaloku nje kaloku manyanga mahle, sizawuyiyeka ilale sibuye ku-series 2 apho sizawuthi siphendule le mibuzo ebesesiyichazile. Sibulele ke kwizihlwele ngempilo ukude kuzothi ga ngoku sithi makube chosi kube hele, siyacamagusha.